Amen. So, good evening, SFCA. Good morning. Ay, good morning. Good evening. Good ba an evening natin lahat? Hindi ko naririnig. Amen. So, sure na ba kayo niyan? Parang nagda-doubt pa kayo. So, before I start, I want to ask, who among you are first-timers here in this? Aw, hin-o an mga first-timer ngadi? Na? Taas daw ang kamay. Wala, wala pa. Marami akong nakikita pero hindi pa sila nag-raise ng hands. So, before we go to our main passage, I want to show you photos of characters ha Bible na you are very familiar. So, si Apostle Paul, ang the bleeding woman, and the Samaritan woman. So, why am I showing these images to you? Familiar kasi sila, di ba? And you will see that all of these three characters have a common moment in their life. One common moment in their life. And that is when they met Jesus personally. Right? So, when they met Jesus in their life, their life was never been the same. They have a past life, you know. Si Apostle Paul, he was an enemy of God. He was the one who persecuted the church in when the time hindi pa siya sinasabihan na the greatest evangelist. The bleeding woman. Woman. He met Jesus when he was suffering from 12 years of bleeding. Right? And he met Jesus when he touched the robe of Jesus. Right? The Samaritan woman who lives his life in adultery. When he met Jesus Christ, all of those things was gone. And the most significant part there is that she received the living water. So, that's why their past lives was, ano, they are, di siya sinasabing imposible siyang mabago kung perspective lang ng tao, di ba? Nakikita natin that when it comes sa perspective lang ng tao, eh, yung mga past life nila was very impossible to change, right? Because they are living in that kind of life na. And yung hindi pa maganda diyan, kasi pag ang isang tao is mahiara kung ano an may-ada hiya na, that is the thing that he will only believe in his life, nga ganyan lang siya. Di ba? But because of the grace of God, everything changes. That's why my title is, and the theme of our sermon tonight is When Grace Breaks the Unbreakable. So let's read John 5:1 to 9. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having five porches. In this lay a great multitude of impotent folks, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first, after the troubling of the water, stepped in, was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, "Wilt thou be made whole?" The impotent man answered him, "Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me." Jesus said unto him, "Rise, take thy bed, and walk." And immediately the man was made whole, and took up his bed, and walked, and on the same day was the Sabbath. So our message is not only for those who serve and share Jesus for tonight, but also to those who seek God and wants to know and accept Jesus Christ in their life. So, before we go on, let's go on kung saan nananabo an aton passage yana. So, after this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to the Jerusalem. So, in verse 1, it specified that there that there was ongoing feast ngadto ha Jerusalem. And some scholars said that this feast was the Passover. And when it comes to Passover, there are a lot of people who are going to visit Jerusalem. And that's that time na damo an tao ha Jerusalem. Now, there is at a Jerusalem by the sheep market a pool which is called the pool Bethesda. So, later on, makikita natin kung ano ba ang naandyan sa Bethesda. So, the Bethesda is like a place where the priest practices its ritual purification. Kumbaga, doon siya naliligo. Yan, ganyan. Doon siya nagki-cleanse. So, cleansing doon sa Israel, it is a tradition for the priest to cleanse themselves before going to the temple. So, this is also called of some archaeologists. So, mamaya magiging archaeologist tayo. So, archaeologists na this is a ritual or medicinal bath. So, amo ini an Pool of Bethesda. So, visible na iyo. Say amen. So, this is the present place of the Pool of Bethesda in Israel. Oh, in Jerusalem, I mean. So, hindi natin ma-imagine kung anong talagang pinakaitsura niya kasi ruins na siya. And it is considered as a pinaka-tourist spot han ruin han Israel. So, this was the revision of the Pool of Bethesda. So, the Pool of Bethesda has two parts. And there is the south and north basin. So, bakit ito sinasabi? So, later on, it will support the things that I will mention later on. So, the southern part was the place where, said by the scholars that it is the place where the priest is doing its ritual purification. And the northern part was a reservoir to catch the excess water coming from the southern basin. So, siya yung pinakasaluhan ng awas ng southern part ng Bethesda. So, let us go on. So, in this lay a great multitude of impotent folks, blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. So, we will see that inside the, laka. Inside the Pool of Bethesda, there are five porches. Oy. There are five porches. One, two, three, four. Ay, five. Five ngay-an. So, if we will try to reimagine kung asan sila dapit, nandito yan sila sa may gilid. Where the porches is located. So, as we can see, no, this place is full of disabled persons, right? These are full of disabled persons. And as we can see, ano, these people are those people that cannot fully function in the society, right? So if we will look into the world, ano, if we will reflect, lot of people experiences brokenness, rejections, anxiety, and discriminations. Because this is the world talaga. The world will always gives you bad things. Amen? The world will always give you bad things. Exchange of good things. Di ba? So if we will see this in a spiritual way, seeing this in a perspective, spiritual perspective, we will understand that there are lots of people here in this world that needs hope, healing, and acceptance. Di ba? And we are all of those people. Hindi lang ako, hindi lang si Aaron. So, lahat tayo. And we all came from that kind of position. Sige, tumaas nga yung kamay kung sino mga hindi galing diyan. Oh. Amen. So, lahat tayo nanggaling diyan. That's why Amen. That's why the Son of Man came to seek and save those who are lost. Because God sees that we need saving. Amen? God sees that we need to be saved. Kasi when we are at first, we are destined to be in hell. And that is the fact that we are all destined to hell. But Jesus came and give us a other option to avoid that kind of destination. So as an encouragement, especially to those who are first, ano? For those who are new, I just want to rely on you this message, ano? God is always there for you. Even though siguro, it seems that yung life is very hard ha iyo, God is always there for you. And He knows, and you are always important para ha iya. And that is why we are called. We are called to break the flow of suffering and pain, and by sharing Jesus to the lost. Amen? Do we claim that we are called? Amen? Parang nagda-doubt pa tayo. Parang hindi pa klarado yung calling natin. Di ba? Parang nagte-training pa lang yata tayo nung ano, last month. So, is our calling to stop the suffering and pain our calling to share Jesus from others? Amen. So if that's true, we need to do something. And to do that, so, adi pala. How beautiful on the mountains are the feet of the messenger who brings good news, the good news of peace and salvation, the news that the God of Israel reigns. So if you are doing your calling, then you always bring good things ha imo. Good news, peace, and salvation. You always bring it to you if you are doing your calling. So kung magtatanong tayo, ano, sa isang week or sa isang buwan, ilan yung nase-share-an mo? Maybe two. Maybe five. So, mamaya, if we want to really do the calling of God in our lives, especially we Christians, we need to do first, for our first point, to recognize the broken road. To recognize the broken crowd is to able us to see the reality that the people need Jesus. The people need Jesus. Every one of us. But sometimes, bakit kaya ganun, ano? If Jesus is present right now, why are some people is limiting His name? Why are some people limiting to share His good news to others? So how can we recognize the broken crowd? We need and look outside. We need to go and look outside. Hindi dito sa church, hindi sa ibang church, but outside the church. Outside of our comfort zone, where the lost can be found. It can be our workplace, it can be the classrooms that you are in, maybe in the offices. So, how courageous are you to share the word of God, to share Jesus to others? Have you ever think the feeling of Jesus every time he see the crowd? This is a reminder for us, ano, Matthew 9:37 to 38. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." The harvest is plentiful, bugto. Why am I saying this? Why is that I'm saying this to you? It's because an kalibutan need hin light. Light na magtataboy ng darkness ng tao, light na magtataboy ng darkness ng isang place. And what are those darkness? Amo ito an anxiety, depression, early pregnancy, bullying, corruption. Di ba? Those are the things that we need to push away. But sad to say, even the Lord said that the workers are few. This means that the harvest represents where the broken crowd is. And this means that there are lots of people who need to know that there is hope in believing in Jesus. There is always hope in Jesus. Second, to recognize the crowd, we need to identify their situation outside. Kasi if we want to recognize them, we need to identify kung ano bang kailangan nila, di ba? We need to identify their needs. So when he saw the crowd, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. So, maaram na kita kung ano an reason, aw, we know the reason kung kay ano natin kailangan i-identify. Kasi gin-identify na ngada ni Lord. They are harassed and helpless. So, kita-on pa naton an mas grabe nga translation, ano, sa The Message. When he looked out over the crowds, his heart broke. So confused and aimless, they were like sheep with no shepherd. So, yung ginamit na word, ano, so confused and aimless they were. So, kung makikita natin, grabe pala ang kabutang ini nga broken crowd. So, there are two situations here in this passage, ano? So, the first situation here is that the people are desperate. There are people who are desperate in this crowd. And the second thing is, the second situation is the one man that represents of being hopeless. So the situation of the desperate, this is a crowd where the people who are deprived of having a normal life. So, sino naman naka-experience dito ng tikang pagkabata, kakurian an gin-abat? Di ba may napakagsabi sa FB ba yun? Na yung normal lang mga tao, 60,000 lang yung sahod. So, paano yung mga ano lang, 15, 15 lang? Di ba? So, there are people who are deprived. So, how can we say that they are being desperate? So, nasiring dito ha verse, "For an angel went down, for an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first, after the troubling of the water, stepped in, was made whole of whatsoever disease he had." So, no, kung baka ma-confuse kayo, no? There are some translations that this part of this verse 4 was not mentioned. And this version that I'm using right now is King James Version. So, when I was searching, bakit kaya yung ibang translation ano? So, there are things daw na this was earlier pa na gumawas. And other scholars said that ini nga verse was a ano, mispat daw, mispat. Yan. Baga na, ano siya, na nakalimtan, nagbutang for the other nga mga writings. So, if, for us to, ano, for us to understand this, ito ay sa, let's go to the Tagalog version. Ito ay sapagkat may mga panahon na lumulusong ang isang anghel sa dakong paliguan at hinahalo ang tubig. Ang unang makalusong pagkatapos haluin ng tubig ay gumagaling sa anumang sakit na meron siya. So, kung babasahon ini niyo, nagawas siya nga para siyang belief or myths. Myth. Myth ngayon. So, di ba kanina nagyakan ako that there are two basins ha Bethesda. So, some scholars said that this is only a belief that was made by the people there, Jerusalem. So, architecture man ako, no? Architecture 101 tayo. So, basins are used to collect waters, rainwaters, ano, rainwaters. And these are two parts, which is the one is the catching basin and usa is an reservoir. And these two are connected by a cistern. So this cistern is a tool to, ano ba yung term? Parang bawasan yung laman dito sa may southern part ng basin. So, when it comes na iginre-release ang tubig dito sa taas, papunta dito sa baba, yung mismong daanan kung saan ilalabas yung cistern ay ang tubig na galing sa may south, is yun yung nagiging reason bakit mukhang nagiging stirred yung tubig doon sa northern part ng reservoir. Na naging beliefs na lang siya ng mga tao na gin-stirred up hiya han mga tao. So what are we seeing from this? Sometimes we are given false hope. The world has given us false hope na kung saan dinala kita ha di kamaupayan. Because of this false hope, we are also deemed to destruction. So, katulad na lang ng mga tao nga aadto ha Bethesda, no, sa pool. So, if to understand this situation, ano, may-ada ako video nga ginbutang. Kung kay ano nasiring ko nga desperado talaga it mga tao. So, for you to imagine gihapon. So, So, yun. Nakita niyo na kung ano itsura doon sa Pool of Bethesda, no? So, para siyang nag-uunahan sila. Kasi, every time na ma-stirred up yung tubig, according han tradition na na-keep nila, every time nga kung sinong unang taong makakapunta doon, while the start rin ng pag-stirred up ng tubig is ma-healed daw kaagad. So, diyan pa lang, ano, we will see that the world is always putting in our minds false hope. False hope na hindi natutuman, and false hope na kung saan pinapaasa lang tayo. Di ba masakit umasa? So, wow, mga energetic. So, there are three persons na minention diyan, di ba? The impotent folks, the blind, the halt, and the withered. If we will go deeper into that, those impotent people, in other translation, there are disabled, sick, and invalids. Disabled cannot function 100% from society. In short, they are limited of what they can do. Invalids, no? They are the ones who are being rejected by the society. Blind, they are people who've lost their way and don't know the meaning of their life. And those people that who are lame are the people who live their life in a difficult situation with no peace and comfort. So these three things, or these four that John mentioned, was the situation of the lost. These are the situation of the lost. So let's go to the situation of the hopeless. They're the people who can function to the society complete 100%, wala talaga. They are rejected, they are always pinagtatabuyan. Example na lang yung mga homeless na people ha gawas, di ba? Those are the people na hopeless. So, nasiring man ha John 5:7, "A certain man was there in which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in the case, he said unto him, 'Wilt thou be made whole?' The impotent man answered him, 'Sir, I have no man, when the water is troubled, to put me into the pool. But while I am coming, another step down for me.'" So, as we realize, ano, the situation of the impotent or the paralyzed man. Nakita natin, di ba, kanina sa video, grabe yung desperation niya na makapunta doon sa tubig. Hindi man lang siya nag-isip na kung totoo ba yun, kung pumunta ba doon siya, eh, ma-heal nga ba talaga siya. And sometimes, makikita natin, ano, if we will understand the verse 5, a certain, which nagkamay-ada hin infirmity 38 years. Meaning, hindi natin alam kung ano yung dahilan kung bakit siya nag-suffer ng ganyang kondisyon. But some says that maybe it is because of her improper lifestyle. Or it can be an accident at the past. So there will always be a reason why this man suffer from this kind of sickness. So, i-compare natin sa sarili natin. Sometimes we are the ones who are making ourselves na diri liwat kita maupay. Di ba? Sometimes we made decisions nga ikakapahamak liwat naton without even realizing it. And sometimes, if we will reflect the situation of the paralyzed man, sometimes we are also the reason why we end up in a bad situation. This tells us that how we live our life right now determines what or what kind of life will be our future is. So when Jesus saw him lie and knew that he had been a long time in that case, he said unto him, "Wilt thou be made whole?" So in this passage, God is not ignorant of what you have been experiencing. He is not ignorant of your situation. He knows you have suffered long enough because of what the world has brought to you. Maybe siguro you're suffering from something right now. Maybe sometimes you think to yourself na nagda-doubt ka na kan Lord. Ngan may-ada didi ha never experience a good life. But Jesus wants you to say, "I just want to assure you that 100% that it will all going to change. Everything will change with Jesus." So Jesus wants to restore you, ano? Siring man ngadi, "Wilt thou be made whole?" Sige. Or in Waray-Waray, karuyag mo ba maupay? Have you ever imagined that nga hi Lord gin-ask ito ha imo personally? He is asking you if you want to be whole again, if you want to feel the joy again in your life. And this, I want to say to you, Jesus will not only change your situation, He will surely restore the things that was taken from you. Your joy, your peace, comfort, home, hope, and even your very own identity. So, have you asked yourself, bakit kaya gin-offeran siya dayon ni Lord nga gusto niya ma-heal? Hindi na lang ni Lord gin-heal dayon an paralyzed man. Kay ano daw la? It's because Jesus wants us our honesty. He wants our honesty. Have you ever been honest to God in your life? In this, we will know that to gain salvation, to gain salvation, we need the grace that Jesus is giving to us. So how can we present the grace that God is giving us? Especially to those Christians, we Christians that serving God. And that is, for our second point, to be intentional. So before we go on, I want you to see this video. I have a question for you. I'm hearing you eat pancake. You've been having a bad day for a long time. So? Sir, I have no one to help me to the water when it's filled up. And when I do get close, the others step down in front of me. And so, Look at me. Look at me. That's not what I asked. I'm not asking you about who's helping you, or who's not helping, or who's getting in your way. I'm asking about you. I tried. For a long time, I know. And you don't want false hope again, I understand. But this pool, it has nothing for you. It means nothing. And you know it. But you're still here. Why? I don't know. You don't need this pool. You only need me. So, do you want to be healed? So let's go. Get up, pick up your mat, and walk. Amen. So, amo la adto. So, grabe, ano? Looking with that video, if God is right there in front of you, and asking you that kind of question in times of your desperate moments, what will you do? What will you do? So for us Christians, ano, the second point is for us to be intentional to the lost. So we Christians needs to realize that for us to be intentional, we need to be compassionate for the lost. So when he looked out over the crowds, his heart broke. That is a sign that Jesus was very compassionate to the lost. Without compassion, we can never experience what Jesus felt while looking at the crowd. Have you experienced those things na kung saan may-ada dida kita usa nga tawo nga kairuhan kabutang, and you felt something, and you want to help that kind of person? Yung feeling na bigla ka na lang kusa. Naalala ko nun siguro nung last December. Nagmomotor kami ni Rusty dun sa, ano, Dolores, ano nga lang, dun sa amin. Nagmomotor kami. While we are, habang nagmomotor kami pabalik na dun sa amin, sa Can-avid, nung nagko-cross na kami ng crossing dyan sa may daanan dyan sa isang barangay dyan sa may Dolores, merong isang batang naka-wheelchair nga kung saan, as in, the feeling na, yung feeling na kung saan, ano, na-stuck siya sa butas. Tapos may mga tao lang na ginlabayan la hiya. And it's very painful kasi an time nga nakita namin yung bata na yun, as in, lumukso talaga ako didto ha, ano, ha motor nga ginbuligan namon hiya. As in, kairo talaga. An iya pa gud wheelchair, ita diri tuhay, ita nakiling-kiling pa. In, siguro mismo, mas grabe pa yung naabat ni Lord nga kabug-aton adto nga time. No nakita niya an mga tao. So how can we be compassionate for the lost? And that is demonstrated by Jesus. So Mark 6:34. Jesus saw the huge crowd as he stepped from the boat, and he had compassion on them, because they were like sheep without a shepherd. So, anong ginawa ni Lord? So, he began teaching them many things. So, let's share Jesus to the lost. Let us not limit the power of the name that we believe in, and that is Jesus. Di ba? That's why ngani, are you satisfied with this number? Are you satisfied that there are blank seats na andyan sa harap nyo, sa gilid nyo? Hindi, maybe siguro if Jesus is here, He is thinking that sayang yung lingkuran. Sayang lingkuran kung walang bagong uupo. Do you get me? Ha? Are you getting me? Ay, tinawa naman ako niyo. Seryoso na kita. Amen. So, sige, balik tayo. So, are we satisfied na ganito lang tayo? Are you not missing those days na kung saan mapupuno na tayo? 100 plus. Minimum 100 plus ang uma-attend. And puros mga bago. Ano? That's why Jesus said in Matthew 9:37, 38, "The workers are few because the church also lacks compassion for the lost." Aminado ako. And we also need to be honest gihapon naton self. As what the famous missionary said, "Oh, my friends, we are loaded with countless church activities while the real work of the church, that of evangelizing and winning the lost, is almost entirely neglected." Di ba? So, let us challenge ourselves, ano? Without any compassion for the lost, it is impossible to fulfill the Great Commission. So, let's challenge ourselves to have the heart of Jesus, and that is a heart for the lost. So, reminder, the Great Commission is not an option to be chosen. This is a command to be obeyed. So, nasiring pa ngani ni Sir Oswald J. Smith, "The church that does not evangelize will fossilize." Di ba? So, we are thankful ha aton pastors and our leaders, ano, because they are striving and they're doing their best to equip us for us nga maging ready kita when it comes, when we go outside and share the good news about kan Jesus. Di ba? So, palakpakan natin yung mga leaders natin. So, for the last point, this is rise up, take up thy bed, and walk. So, this is a message for us believers, ano. God said, "Rise up." This is God reminding us believers to step up for Jesus Christ and stop on staying to our comfort zones. Christians are not called to stay in their comfort zone, but to march within the battlefield where God is sending us. So, diri la kita gintawag ni Lord para mag-inukoy. We are called to bring the good news to the lost. And second thing, take up thy bed. This represents that we are carrying the cross, which represents our identity with Christ. The bed is a symbolism of our very own life testimony, the life we have now with Jesus. And the word walk is a command to fulfill the Great Commission Christ has given to us. Amen. And if you do not carry your own cross, according to Luke 4:27, if you do not carry your own cross and follow me, you cannot be my disciple. So let us stand up. So this is a message for those who are new, ano? Jesus said, "Stand, rise up, take thy bed and walk." So I want to ask something for those who are new, ano? Will you take risk to trust and believe to Jesus as your Lord and Savior? If yes, God is reaching out to you right now. God is reaching out to you right now and wants you to stand up from your bitter situation. And He wants you to trust Him that when you stand up, He will be your renewed strength to start a new life with Him. Take thy bed. Your past is no longer defines you. Taking up your bed means your past situation is no more, and a new life with Jesus will begin. So, nasiring nga 2 Corinthians 5:17, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come." And walk for the last. This is God telling you that you are completely free and forgiven from the sins that enslaved you for a long time. Maybe right now, you don't see those hands that are ready to help you. But there will be a time that you will see His greatness in your life. So, thank you, Lord God, for this. Let us pray for those who are new. Those who are new invites, let us pray for them. So, Lord, we are here, Lord Jesus Christ. Holy Spirit, we are asking, Lord, that you open their hearts, Lord God. Open their hearts to receive your grace, to accept you, Lord God. I ask for Holy Spirit, use people to guide them, to remind them that Jesus is always there for them. Let your love, let your love, let your love. Let them experience your love. Lord, thank you, Lord God. I pray, Lord God, that this word, Lord God, will come into their hearts, Lord. The word, Lord God, that they will encourages them, Lord God, to rise up, Lord God, for your name. To conquer darkness, dark places, Lord God, here in Catbalogan. We declare, Lord God, salvation in this place. In this city, Lord God, we declare that your name will be proclaimed here in this place. In the city of Catbalogan, Lord. We're thankful, Lord God, for everything. Thank you for the word of encouragement, the word of enlightenment, Lord.